Hello everyone, mga kabukid, yata karon sa amo ang unang panagtapok sa Sobretodo clan, mga kabukid. Yan yung kadamihan namin dito, mga kabukid. Hindi namin kakilala yung aming mga kaliwatan, yung mga lahi taga iba-ibang lugar pa galing to, pero isa lang ang pinagalingan namin sa Sobretodo family. Yan, mga kabukid, bali 10 magkapatid pinagsama ang mga pamilya. Yan, kaya ang dami namin mga kapatid. Biro mo 10 magkakapatid sila, tapos ito mga nandito, mga anak, apo at pamangkin, mga lahat nandito pinagsama-sama kabukid. Hindi pa to lahat kasi yung iba hindi pa alam, kasi ito yung pinakauna naming panagtapok, mga kabukid. Actually di pa to matatawag na una reunion namin ngayon, kasi parang ngayon lang pag-usapan yung first naming reunion. Yan, mga kabukid, ito parang patawag lang para usapan yung tungkol sa mga reunion sa darating na taon, sa susunod na taon, mga kabukid. Ay saglit lang, mga kabukid, para nalingaw naman ko sige istorya dire, mga kabukid. Kainan naman di ay talagang nalipat ko sige istorya dire, mga kabukid, kasi yan sila nagkaon na basta di na takapil og kaon aning tiradaha, mga kabukid. Kaya kainan man na kami dito, mga kabukid. Yan delikado mahutdan taning kalakiha, mga kabukid. Dahil nakakain na tayo, mga kabukid, kunting tagay naman tayo dire, mga kabukid. Enjoy na enjoy ang lahat, mga kabukid. Tingnan mo mga itsura, mga kabukid. Yan na ganito pala mga kagagawa natin, mga kikita, mga kabukid. Sobrang saya dahil nakilala mo na yung iba na hindi mo pa kakilala dati. Yan, sobrang saya, mga kabukid. Yan na makahimamat na ito ang mga kaigsuunan. Yan, tingnan mo mga smile sa kung mga gagawa, mga kabukid. Yung talaga mga gwapa, mga gwapong kaliwat, mga kabukid. Pinagwapahan yung gagawa niya. Muna kinadasgang mga kaliwat, mga kabukid. Ano lagi? Para sa for those who want to their visions. Coba. Manghod na. Oh, mana kainom na dito kanina? Kanina man, mga kabukid, ang mga kaliwat ni Tatay Ireneo, mga kabukid. Yan. Kaninian naman sila, mga kabukid, yung mga kaliwat ni Nanay Ining, mga kabukid. Mo ani sila ang kadaghanan to sa Mindanao, uban po diri sa ubang lugar sa Bohol, mga kabukid. Pag pinagalingan nila, mga kabukid. Kanina man, mga kabukid, mo ani ang mga kaliwat ni Tay Dinoy, mga kabukid. Kadaghanan ani nila diri aran pud sa Ilaya, inabang Bohol, mga kabukid. Diri naman ang mga kabukid ang mga kaliwat ni Nanay Itron, diri kadaghanan kapud ani diri apos datag. Yan, mga kabukid, daghan po ni sila. Maupod ni ang mga kaliwat ni Tay Nicasio ug Nay Dinsya, mga kabukid, kini sila daghan po din sila, mga kabukid. Kining ni naman, mga kabukid, mo ni ang mga kaliwat ni Nanay Suprumnia, mga kabukid. Tuwa sa suwa kadaghanan nila. Bali duha pa ka pamilya, mga kabukid, ang wala diri na katambong, ang kang Nanay Seria o kang Nanay Angkay mo wa diri makatambong arong panagtapok namo, mga kabukid.
diri mga kabukid sa Yawan na sa tanan mga kabukid yan. Enjoy sa lahat na atong mga kamag-anak sa Yawan na mga kabukid. Apik nga ba? Haskang lingaw gid namong tanan diri mga kabukid. Yan lipay kayo ang mga kay gagawan nga nagkita-kita kaming tanan diri Yan hantod na pud sa sunod natong panagtapok mga agaw. Daghan kayong salamat and God bless po sa atong tanan.